Cái lò xiên chùa hay là cái nào? Cái của dòng cơ thế này, không gì đâu. Cái liệt đa trời nữa, nó. Cái dùng đu đu ở nó này. Đi tua sọ này nó. Cái gì, tụi lâu cho nó đi tua cái này. Ơi, tiệt tiệt này, ở đây nó nhở.